En el rancho de mi tía Neri hay muchas gallinas, pollitos, gallitos, gansos, patitos, pavos, hasta hay un caballo. En ese lugar, cuando yo voy, me siento muy feliz. Hay gallinas que son mis preferidas. Grandes, chicas, gordas, flacas, negras, blancas, rojas. Hasta hay gallinas pelonas, no lo sabías. No tienen pelo, se ven muy feas. Parece un pollo de comida caminando con sus patas grandes y feas. Pero, ¿qué importa, así me gustan, me gustan mucho. Yo tengo mi preferida. Mi preferida se llama Cloclo. Es una gallina gorda, gorda, de color rojo. Tiene sus ojos vivaces, su cresta roja y sus patas amarillas. Cuando voy al rancho, apenas llego y salgo con los animales, viene corriendo mi gallinita viene corriendo mi gallinita y cuando está cerca de mí picotea por aquí picotea por allá picotea mis zapatos picotea mis piernitas y si no me picotea mis deditos y me hace cosquillas es que clo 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 me quiere mucho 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 un día Llegué de visita al rancho con mi mamita. Y resulta que salí a ver a los animales como todas las veces que yo salgo. Todos estaban hermosos. Pero mi gallinita, Cloclo, no vino a recibirme. Le grité y le grité: Cloclo, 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 ¿dónde estás, Cloclo? Ven conmigo, Clo-Clo. La busqué y la busqué hasta que me asomé al gallinero. Y ahí estaba mi gallinita, Clo-Clo, quietecita, sin moverse. Ay, muy seria, muy seria se veía mi gallinita. Y yo me asusté. ¿Qué te pasa, gallinita, Clo-Clo? ¿Qué te pasa? salí corriendo a buscar a mi tía y a mi mamá. Mamá, mamá, tía, tía, mamá, mamá. Ellas me dijeron ¿Qué me pasa? ¿Qué te pasa, hija? ¿Por qué gritas tanto? Dime, por favor. Es que mi gallinita Clo-Clo está enferma, se va a morir, se va a morir, mi pobre gallinita. Y la llamé no se quiso levantar, seguro que está muy enferma, muy enferma. Mi tía Nelly se puso a reír, ¡ja ja ja ja! yo me pregunté de qué se ríe si mi gallinita está enferma, no se quiere mover. Y ella, jajaja, ja, ja. ay Dios mío, me sentí tan triste. Pero ella siguió riendo, me tomó de la mano y me llevó a ver a la gallinita. Y me dijo, clo, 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 está quietecita porque quiere empollar. ¿Quiere empollar? ¿Qué es eso? Ahorita lo vas a ver. Nos fuimos a la casa, conseguimos unos huevos que mi tía había seleccionado y llevamos 10 huevitos para ponerle a Clo-Clo. Empollar quiere decir que quiere a sus huevitos para que tenga pollitos y los va a cuidar y a calentar y por eso no se va a levantar hasta que nazcan sus pollitos. Ahí va a estar sentadita calentando los huevitos. Ah, eso se llama empollar y ella quiere ser mamá. Ay, qué bonita, Clo, Clo, quiere ser mamá. Después que le pusimos los huevitos a la gallinita, empecé a cuidar minuto tras minuto. Ya miro, CloClo. Y regreso. CloClo, clo, ¿cuándo nacen tus pollitos? Y otra vez, a las dos horas, ahí estoy. CloClo, CloClo, clo, ya miro nacen, ya miro nacen. Pero mamá me vino a buscar y me dijo que CloClo, clo, echadita, no solo un día. Echadita 20 días, 20 días. Vamos a poder ver a los pollitos de Clo-Clo. Tantos días, Dios mío, ¿y cómo voy a ver los pollitos? Con paciencia. Los tiene que calentar los huevitos hasta que los pollitos crezcan dentro de los huevos y puedan brotar. Mientras tanto... Hay que esperar. ¡Ay, veinte días! Tempranito, salgo corriendo y voy a ver a Clo-Clo. Clo-Clo-Clo, no puedes echar pollitos antes de los veinte días? Dale, dale, por favor, deprisita, deprisita. Mientras tanto, mi tía Neddy sacó unas bolas de estambre. Y unas agujas para tejer. Y me dijo: Mientras esperas que nazcan los pollitos, vamos a tejer unos gorritos. Y así aprendes a tejer y le hacemos sus gorritos a los pollitos de Cloclo para que no tengan frío. ¡Ay, qué bueno! ¡Qué bonito! Se van a ver mis pollitos con sus gorritos. Trabajamos muchos, pero cada día, en la mañanita, en la tarde, en la tarde, y en la noche, y en la noche, y en la mañana, y en la mañana, y en la tarde, y en la noche, y al mediodía, yo iba a ver a mi gallinita clo, -Clo y le platicaba todo lo que hacíamos, cómo íbamos a cuidar a sus, gall a sus pollitos con sus gorritos, la acariciaba y le decía... Deprisita, por favor. Ya quiero ver tus pollitos, cloclo. -cloc. Qué bueno, qué bueno tendremos pollitos chiquitos, bonitos y muy amarillitos. ¿Y si sale un peloncito? ¿Y si sale uno negrito? ¡Ay! ¡Ay, no importa! ¡Qué bueno, qué bueno! Tendremos pollitos chiquitos, bonitos y muy amarillitos. Y si salen negritos, y si salen pelones, y si nace un pato, y si nace un pavo. ¡Ay, qué difícil! Estoy desesperada, mi gallinita Cloclo. Cloc. Un día, mientras estaba tomando mi merienda, Rápidamente, el hombre que cuida a los animales fue a llamar a mi tía. Doña Nelly, doña Nelly, ya van a nacer los pollitos, ya están rompiendo los huevitos. Y entonces mi tía fue rápidamente a buscarme. Vamos, vamos, ya van a nacer los pollitos. Y nos fuimos corriendo emocionada, feliz de ver a mis pollitos, a los pollitos de clo-clo-clo llegamos y observamos cómo es que rompían los huevitos y sacaban su cabeza tan pequeñitos, tan frágiles, tan bonitos, tan preciosos. Por fin Nacieron los pollitos de mi gallinita Cloclo. -clo. ¡Qué bueno, qué bueno nacieron los pollitos! ¡Qué bueno, qué bueno nacieron los pollitos! Y empezamos a contar los pollitos. ¿Y qué creen? Mi tía Neri se sorprendió. ¡Ay, no puede ser! Aquí hay más de 10 pollitos. Vamos a contarlos. Uno. Dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez, once, doce, trece, catorce, quince, dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve, veinte. 20 pollitos. Ay, Dios mío, ¿cómo es eso? Cada vez que iba yo a ver a mi gallinita, de vez en cuando le llevaba un pollito más, un huevito más, para que yo tuviera un pollito más. Ay, mi gallinita, qué feliz me haces. Rápidamente trajimos los gorritos y le pusimos sus gorritos a los pollitos. Y entonces, ahora cuando voy a visitar, viene mi gallinita corriendo, picoteando por aquí, toc, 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 picoteando por allá, toc, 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 toc. toc, toc. Y también sus hijitos, los 20 pollitos, me picotean por aquí, por allá, y ahora corro, corro, y ellos detrás de mí. ¡Qué felicidad! Yo te amo, mi gallinita Clo-Clo. Nos vemos. Te amo. Gracias.